Good morning, good morning, and uh, praise the Lord. This is a wonderful morning that the Lord is giving to us, and especially this day that the Lord has given us. And I know that at any point that uh, you catch up with us in this online uh, ministry, one of the things that we want to remind us is like we celebrate the new year, the year 2021, and it is such kind of a big blessing that the Lord has given to us. to be alive this one more year uh, and especially giving us a new week and also thanking god for the masses that are new every morning and i want to welcome you and to remind us that we are in god's presence we al in the purposes and the plans of god having found the favor of this new day it is just as significant an a testimony that the lord thinks aware about us and he has a good plan about us one of the thing that always encourages me that the thoughts that the lord has for us the bible says is not to harm us it is not to harass us itis not to cause us any pain or any harm but it is a plan That we may be able to have, find life and have it in abundance. Yes, we may go through the fire, we may go through the waters, but he also says that even if the floods come, he will raise a standard. When you go through the fire, he will not allow it to consume us, because as we move on in this life that is in a foreign order, all these things will come on our way, but he promises not to leave us. He promises to be with us to the close of ages. And therefore, I welcome you. even as we share the word of god and let us also uh, permit ourselves to god in prayer as we start off heavenly father we thank you for your blessings we want to thank you for this new day we want to thank you for your protection and cover we thank you for your divine provision of all our needs we thank you for the desire that we may be able to continue doing what is good in your sight how we pray that this new week that your favor and your blessing who lest upon us that lord you bless our going out and our coming in that your favor will be upon us in our homes and even in our ministry in our places of work in our businesses and in whatever interaction we're going to find that lord will experience you even among us as we pick up your word this morning we pray that you speak to us for we are listening to you in the name of the father son and the holy spirit amen and amen now brethren iam very grateful that uh, this wonderful month we have been dealing with the theme that we have taken for this year and this is the theme that we have as a diocese of nakuru and this is the theme that we build firm foundations and it is taken and also taken from the book of matthew chapter 7 verses 24 to 27 about the wise and the foolish builder he that was able to build his house on the lock and it was able to overcome the test of time and also the other one who just chose to do his work in a very shabby way and he just raised his building on the sand and the bible says that when the storms and the rain came it was uh, uh, broken down and it was pulled down and it was uh, it collapsed and therefore we have been praying that the lord will cause us that we may be able to understand that we need to build firm foundation about the issues of our lives firm foundation on the issues of our personal relationship with god farm foundation about our families and our marriages farm foundation about the careers that the lord has uh, cost us in our lives farm foundation about our aspiration our businesses our livelihood farm foundation about the ministry of the kingdom of god farm foundation about the things that the lord allow us to enjoy that in anything even as we raise up our children that we may be able to raise them in a firm foundation that when the storms come when every wind come it is going to stand and last week we were dealing with the firm foundation understanding about the firm foundation but this week i want to remind us that we are starting also in the journey on how to build how to raise this firm foundation how can we how what are the steps what are the principles how can we be able now as we understand and we are laying down the foundation which we have understood that it is jesus who is the lock of eternity the lock of our salvation the lock of our deliverance and this lock is the lock of ages jesus himself who changes not and now we have understood that that is the lock and the foundation that we are supposed to put on all what that we trust and believe but today i just want to take you through about understanding understanding how we can be able now to build on the found foundation and i want to bring to you uh, two important stones two important stones that we can be able to build this very important building now i will be dealing uh, also on uh, yesterday i know on sunday we were able to go through the six uh, stones of this foundationthe foundation, uh, the, the foundation stones, six foundation stones that we are supposed to raise so that we can be able to have a very very reliable foundation and anchoring is an anchor to the foundation which is jesus christ you remember even when the ships are sailing and when they are coming to dock one of the important things that happens that the sailors are supposed to remove the anchor and they are supposed to throw it into the water and one of the things that they must do they must make sure that the anchor is anchored on a lock a very stable and a very strong lock so that it can be able to guard the ship from being pulled away by the storms and the waves of water and therefore these are the lopes of our anchor these are the lobes of our anchor that i want to bring today which i'm calling the stones of our foundation in other the stones that we help and we use to build on our foundation now brethren as i lead from the book of matthew chapter 7 verses 24 and 27 this is what the bible says that anyone who listens to my teaching and follow it is wise like a person who builds a house on a solid rock. Though the rain comes and totems and the flood, flood waters rise, and the winds beat against the house, it won't collapse because it is built on a bedlock or it is built on a strong foundation. Now, brethren, one of the things that we need to understand there is one of the important stones of building on the foundation of Jesus Christ is the lock and the stone. Of understanding now, allow me also to call it the stone of knowledge and the knowledge of the truth. You know what? Unless we know the truth, we can never be able to find the fullness of the blessings of even unleashing the benefits of the things that we are supposed to know. There are people who have been deprived of their benefits and blessings because they don't know the truth. You know, the devil have always used ignorance. that sometimes even we are not able to pursue and, and be able to possess the blessings of god because he has made sure that we don't know who we are we don't understand our, the promises of god in the word of god about us we don't understand the privilege that we have through our lord jesus christ and therefore one of the most important thing is the stone of knowredge the understanding of who is the true rock and the true lock that holds at all times and i want to remind us the bible tells us even jesus said and you shall know the truth and the truth shall set you free this morning one of the most important things i want to talk about is the stone of knowledge understanding and knowing that it's only jesus who can be a reliable rock a reliable rock of our foundation he is the only one who is the cornerstone the cornerstone that all builders are supposed to build and the bible reminds us that those who build on the locg jesus christ as wise builders and you know what we need to do this year 2021 is to become wise builders and if you have to come wide builders we must know that the lock we need to build on is jesus christ now brethren this calls for us that we may be able to totally submit to the power to the authority of our lord jesus christ to understanding that it is only jesus who can be our help that we can trust you know what david said in the book of salm verses 18 and when you read from verses 1 all the way you remember that david came to a point after he went through the trials and the dangers of, uh, of his life being taken away even by saul who was a king he called himself and reminded himself that jesus or god has been his, his, his rock and the lock of his salvation he delivered him from every manner of danger and therefore he declared that the lord is my refuge and my fortress the lock is my eternal rock and therefore it's good to know the only lock that we can rely on the lock that can be our refuge and our fortress the lock that changes not the bible says that he is the same yesterday today and forevermore you know any other place can be seeking sund when you put your foundation on education it can be tried and it can be shaken if you put your foundation on wealth it can be shaken. it can be in anyway if you put your foundation on your own health it can be challenged and you can fall sick and we see we are living in a world that is very very unreliable. you cannot be able to know what will be happening tomorrow but there is something and there is someone who have remained constant who changes not and his name is our lord jesus christ and therefore this morning one of the important locks that we need and the stones we need to put on the foundation is a foundation of knowledge knowing without any iota of doubt that jesus is a reliable foundation jesus is the reliable lock that we can anchor our ship, we can anchor our lives and we are sure it will not be taken away by the waves it doesn't matter whor the waves come because the bible tells us here that even the word of god reminds us that even the waves came the storm came the rain came landing down but you know what because the house was built on the lock it was able to stand the test of every manner of, uh, of, of issue that came if we have to stand the test of time we must know that the true lock that we can build our lives we can build our marriages we can build our families we can build our riveryhood even our spiritue and our fellowship with god it is onry jesus and i want to remind us brethren that jesus christ is the cornerstone in which when we lay our, our buildings on it we are sure of being able to stand a talr situation it doesn't matter what offers what, are the, what the, the, the life offers us in the year 2021 what we need to know and to be sure about is like our lives are built on jesus who is the marvelous work number two number two today i also want to talk about the second stone that we are supposed to build up our foundation the other stone of building our foundation is the stone of obedience is the stone of obedience now if you are keen enough you realize that verses 24 reminds us this is what verses 24 reminds us that anyone who listens to my teaching and follow it is wise in other words the other vashonu say those who hear my words and do it in other words the call to obedience allow me to tell you brethren if there is an important lock in any manner of building or any manner of christian living it's obedience if we are able to obey the word of god we are able to obey the lord jesus christ we are always wise and therefore our anchor holds on our foundation even our lord jesus christ do you remember jesus talking to his disciples in the book of Man, uh, in the book of john chapter 14 and he told them seriously speaking if you love me, if you love me you obey my teachings and he goes ahead into chapter 15 and he keeps reminding them that we cannot be able to say that we love him if we don't keep his commandment and therefore a very important lock and a very important stone Of the foundation that we anchor on our Lord Jesus Christ is obedience. We must be willing to obey the word of God. Scriptures is the breath of God. Scriptures is the light of our feet. The Bible tells us that Psalm says that the word of God is the light to my feet, so that we may not stumble away, so that we may be able to stand at times of temptation and trials. And therefore, the only thing that helps us is not only to be hearers of the word, it is not only to be leaders of the word. Is not only to be listeners of the word, but to be people who obey and keep the word of God. When we obey, the Bible says that even obedience is better than sacrifice. Allow me also to say, in the terms of obedience, we are also called to obey the instruction that God gives. Do you remember this gentleman called Saul? One of the reasons that why he fell away from God's favor is because he was given instructions that he go and destroy absolutely the Amalekites. that the lord may avenge the children of israel from the amarikite but he chose to do his own things i want to remind us that god does not only call us to obey his word and his scriptures but also to obey his instructions maybe there is something that god has uh, instructed you to do emaybe he maybe has put a burden in you that you can be able to assist someone in in problems maybe he has reminded you of a, case, a cause of someone who he has continued to remind you that you need to do something about it maybe he has also cautioned you about leaving a particular thing or even separating yourself from something it is good to be a man and a woman of obedience obeying not only the scriptures but also god's instruction and finally brethren has come to an end iis good to know that the bible also tells us that we need also to learn to obey even authorities the bible tells us in the book of Romans chapter uh, 13 verses 1 and 2 it says that we need to obey the authority because all authority comes from god i want to call you to understanding that it is important to remember that any authority that god has raised we need to obey we need to obey our, our, our parents young people and people that god has blessed us our parents are alive, we need to make sure that we follow their instructions you know god uses them to become a blessing wherever you go and you are under an authority may it be in the ministry mayit be in your career may it be in a praise ofof uh, uh, acquitancy and you have an authority over you the bible tells us we need to learn to be men and women of obedience may the lord bless us even as we hold this morning the lock of knowledge and understanding and the, also the lock and the stone of obedience because when we do it we're going to be able to bring up a firm building an especially an farm foundation about our lives and you know what when we have a farm foundation when the things and the, the challenges and the storms and the winds come we're going to stand in the name of the father the son and the holy spirit amen